Хаммагыз мөхтәрәм милләттәшләр, Башкортстан автономия тарихы турында һөйләшүдә дәвам итәбез. Милли гаскәр төзү, җитәкчелек итү өчен хәрби хезмәт үткән офицерлар кирәк була бит. Шуңа күрә лә Башкорт хәрби шураһы ошо батша армиясында хәрби хезмәт юлын үткән бөтен башкорт офицерларын сакыра башлайлар. Зәки Вәлидинең хатын күрһәтергә лә була. Монда ул Башкорт хәрби шураһы исеменнән генерал Ишбулатовка мөрәҗәгать итә. Һәм дә Зәки Вәлиди милли хәрәкәт эшмәкәрләренең ардаклы шагыйрь Шәйхзада Бабичты ошо генерал Ишбулатовка ебәрә инде. Ошо хат менән генерал әлбиттә куш куллап ошо милли гаскәр төзелешенә катнашырга, автономия хәрәкәтенә кушылырга куш куллап риза була. Ул үзе җавап бирә инде, тиздән килеп итәм дип. Һәм 28 июль көне 18 елның уны беренче Башкорт пехота дивизияһы командиры итеп тәгаенләйләр. Башкорт гаскәрләре артабан 7 тиз рәвештә үсешә һәм 18 елның сентябрендә инде Башкорт гаскәрләре 6 полк булып китә һәм 6 полкты ошо дөйем зур хәрби берәмеккә берләштерергә өлгәшәләр. Башкортстан хөкүмәте ул айрым Башкорт корпусы дип атала инде һәм генерал Ишбулатов ошо корпустың командующий итеп тәгаенләнә. Был мына генералдың Орынбурга килүе һәм ошо корпустың Башкорт корпусының командиры итеп тәгаенләнүе зур вакыйга әйләнә. Солдаттар куаналар, уны ихтирам итәләр. Хатта гәзитләрдә язылган генералдың сыгыш яһавында Башкорт солдаттары ура кычкырып каршы алгандар дип. Сапта бул зур әһәмияткә була инде. Һәм Башкорт гаскәрләре мына 12 елның көҙөндә асынапта милли армия төсен ала. Унда милли символика индерелә. 12 елның көҙөндә, октябрында, Ақтар ягында милли хәрәкәттәргә, хөкүмәттәргә карата фикер үзгәреп китә. Һәм Колчак килгәс инде бөтенләй Башкорт милли гаскәрен бөтерү тенденция башлана. Һәм әлбиттә милли Башкортстан хөкүмәте был карар менән риза булмай, әмма шуңа карамастан Башкорт корпусы бөтерелә. Генерал Ишбулатов беренче Башкорт дивизияһының командиры итеп тәгаенләнә. Әмма тиздән ноябрь аенда хатта был дивизияның командиры вазифаһынан да уны бушаталар. Унда инде Колчактың үз генералын тәгаенләнә инде. Шундай катмарлы осорда генерал Ишбулатов Зәки Вәлидинең ныклы терәге була. Ул Башкорт гаскәри идаралыгында Зәки Вәлидинең урын басары булып хезмәт итә. Һәм мына билдәле булуынса 19 елның гыйнварында Башкортстан хөкүмәте үзенең гаскәрләрен бергә туплап, кайтанан Башкорт корпусын тергеҙеүгә өлгәшә. Бында инде хәзер Зәки Вәлиди авыр ситуацияла бөтә итәкселекте үҙ ҡулына ала. Начальник штаб начальниги булараҡ генерал Ишбулатов Башкорт гаскәри идаралығының етәксеһе ролде үтә инде. Инде ҡыҙылдар яғына сыҡҡас, әлбиттә Ишбулатов үҙенең йәше оло булыуға ҡарамаҫта артабан да эшләй. Башкорт гаскәрҙәренең ҡыҙылдар яғындағы Башкорт гаскәрҙәрен булдырыуҙа ҙур өлөш индерә. Ул мобилизация комиссияһында эшләй. Инде 20 йылда, мына тарихи документтардан күренеүенсә, 20 йылдың ғинварында әле ул эшләгән була. Отсрочкалар буйынса комиссияның рәисе булып эшләй. Әммә был мәлдә уға мына күҙ алдына килтереп ҡарағыҙ, 69 йәшлек була инде 20 йылда китә. Һәм 21 йылда 70 йәшендә ошо Стәрлетамаҡ ҡалаһында, ул ваҡытта Башҡорт Совет Республикаһының баш ҡалаһында ул 70 йәшендә донъя ҡуя инде. Шуны әйтеп үтернем, уның 2 улы Сәйетгәрәй һәм Рөстәм Ишбулатовтар да ошо Башҡортостан хәрәкәтендә, Башҡортостан учреждениеларында әүҙем ҡатнашалар. Сәйетгәрәй Ишбулатов Башҡортостан Республикаһының эске эштәр министрлығында эшләй. Шулай Рөстәм улы эшләй. Рөстәм улы әлбиттә Ишбулатовтың атаһының эҙенән китә. Ул хәрби диңгеҙ флотында хеҙмәт итә. Үкенескә ҡаршы Сталин репрессия осорында ошо репрессияның ҡорбаны була инде. Шуға күрә лә беҙ милли хәрәкәт эшмәкәрҙәре ошо автономияға нигеҙ һалған шәхестәрҙе онотмаһаҡ ине һәм дә уларҙың исемдәрен мәңгеләштерһәк ине.